okay, and you can see that it is the same string. พี่ต้อมมีปัญหาพี่ต้อมมีคำถามอะไรไหมครับ อ๋อครับเรียนได้สอบถามว่ามันผ่านแอปพลิเคชันที่ว่าสมาธิเก่ง So set the attitude angle. I'm doing it well in advance, so the satellite will be stable over the target. Then I do exactly what you were planning this morning. Turn on the camera and I can double check that it is on because here is one. Erase pictures. พี่ต้อมคือไอ้นี่เขาบอกว่าเขาการันตีว่าอะไรที่มันเซฟอยู่ตรงนั้นนะครับยังอยู่อย่างต่ำคืออย่างน้อย You ต้องอยู่ notice ได้ that the 7 วัน activation ถ้าเราไม่ลดมันก็อยู่ต่อ is ไป the first pass over left. So that the station there will receive data, we will use it for backup. storage ก็อีกเรื่องนึงครับ storage นี่ก็เป็นเรื่องของ Don't worry about the beacons now. Let's focus on the sequence. So camera is erasing the slots. ทีนี้ Camera is taking the images. เพราะว่าเขาต้องการ film system เขาแค่นั้นเองเพราะ Central ว่า image ไอ้รูปนี้มันไม่หายไปไหนแน่นอนมัน and ไม่ second one. accidentally 4 disappear seconds between every image. Okay. He wondering about the number. Then we have taken the images. Since the roll angle is high, I want to bring it back to a neutral position. Another command is sending it to 0 again. And you can see here, instead of having values, we have all zeros. Nadir pointing. Okay. There, everything goes around 0, as it was during the pass. Afterwards, camera has done its job. I turn it off. As you can see, I'm not sending the files to the PDHU because I'm in no hurry. There's no pass there. I have a lot of time before the pass, so I don't need to send the files back yet. So camera is off. I can verify it by checking that it's 0 and not 1. Then I go to the following target, that is Amsterdam, 10:38. Same procedure. First, I turn on, I set the ADCS to the right roll angle, which is -1594. Delete files after a certain period. So, roll angle set. Then 10 minutes before camera on. Sorry, can I ask you a short question? Yeah. Concerning the PDHU, the files are not automatically deleted, right? There's no... No, there's no timeout on the files on the PDHU. That's not possible because the satellite software. Not the current one. So, camera on again, 10 minutes before. I just verified that แต่พี่ต้อมครับพี่ต้อมเห็นขวามือไหมครับที่มันเป็นที่เป็นตัวแดงพี่ต้อมไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโซนในหน้าสิบกับหน้าคอยบอกเสมอว่าตอนนี้เราใช้พื้นที่เป็นเท่าไหร่พี่ต้อมทุกครั้งที่เราได้เบคอนตรงนี้มาเป็นตัวนี้ด้วยครับ With the previous flight plan, we were pointing right. We were taking a picture right below the satellite, so you don't need a pointing angle for that. In this case, SDK told me ใช่ครับพี่ครับระบบถูกดีไซน์มาเมนูรี่อย่างเดียวครับพี่ไม่มีออโต้ครับพี่ครับ So I need to set them. I usually do it half an hour before the target, so the satellite is sure to be stable. An hour before. Half an hour. Half 20 minutes. But that's because I want to be sure, 100% sure. And just after the picture, I can go back to 0. Okay, so next slide. So, before the picture, I set that, let's pick this one. Before the picture, I set the angles. After the picture, here, I clear the angles. Types of each file we can download. So the last picture. Yes. So, point the satellite. Activate the camera. Clear the slots.
take the pictures with the satellite with this inclination. Then after taking the last picture, I can go back and switch off the ขอ camera. อนุญาตเรียนพี่ต้อมครับพี่ต้อมครับพี่หนึ่งครับขออนุญาตครับ And it's this สาม one. ไฟล์นี่นะครับ .ready แปลว่ามันคอนเวิร์ตมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับเพราะฉะนั้นพี่ดูตัวมันจะมีตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับ image แล้วก็ Clear the slots that I want for the camera. J ตัวนี้คือ Take the J ตัวนี้ images, คือ JPEG ครับพี่ครับ rotate again the satellite, and while the satellite rotates, I can switch off the camera. I don't need it คือไฟล์ anymore. ที่นภาหนึ่งมันเจเนเรตให้เราแล้วก็ส่งลงมาครับพี่ครับแล้วเราจะดาวน์โหลดหรือไม่ครับพี่ครับอันนี้ It's ครับ at แล้วก็เป็น 906. ไปตามที่ต้องการเมื่อปีที่แล้วพี่ต้องจำได้ไหมครับที่เราอยากได้รอ Data รอ Data ไอ้ตัวนี้ครับที่ว่าเราจะให้พวก image processing เอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่ตอนนี้เมื่อวานครับเนี่ยครับผมครับ So วันนี้ get เมื่อวาน back คน to ที่ another. คุยเมื่อวานเรียนเรื่องนี้กับพี่เลยวันนี้เข้าใจแค่เดียวครับพี่ครับ จะรู้ที่ว่ามันเป็นเราสับวัสดุ So later during the Turn on. job training we Turn also off. practice Don't play. Turn on, you see one there. Turn off, you see that everything is zero. While those two are for ADCS that are already on. The ADCS is already working, the camera needs to be turned on and off. So we thought if we have to turn on the The ADCS is already on. Oh. You will always leave it on, or almost always. No need to turn on the ADCS if it is working พี่เอกครับ well. พี่เอกถามที่เกี่ยวข้องกับรอ Data เมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมพี่เอกที่พี่ป๊อปเขาต้องการตรงนี้ตัวนี้มันจะแยกไฟล์ออกมาเลยเอกข้อครับเราสามารถดูได้ในมีก็ทำได้เลยพี่เอกเนี่ยพี่เอกเห็นไอ้พื้นที่ดำๆข้างล่างไหมครับ Then we start with the second image. From here, we are starting with another นี่ image. คือและลองแล้วก็ดีเทลที่มาจากภาพที่เราได้ถ่ายพี่ Is the sequence for another image. Okay? Can I go over the second image? Okay. So, what you see here, starting from, เอาคอยทีให้ผมไม่ชัดเสียงมันกล้องมากเลย is almost the same sequence. เสียงมันกล้องครับ So, I set the angle to point to Amsterdam in advance with respect to the target. Yeah, I will explain why it's there. Camera turn on เดี๋ยวต้องถาม This ถาม one อะไรนะครับโทษทีพี่เอกถาม is อะไร a นะ misreading of the software. The software is not reading this command as it should. I will show it here to you now. So, I saved this file yesterday, right? Today, I loaded it with a different definition because I'm using your definition right now. So the fact that the software reads the strings and says, okay, this command starts in the same ไอ้แรดลองที่เราไป way เอา as ข the องเอ other. งครับก็คือเพราะว่ามันจะถ่ายตาม Could แรด be ลอง the same one. ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ In this case, it's wrong. It's not the same one. And you can see it because it's really different in length. This one is a PDHU turn on. I will change it so you will see it. format definition แล้ว So you already have it. That's basically what you PDHU set say. power So state defines what has to be done, where the picture has to be taken. on in So nominal the mode. metadata, Yes. in this case, it does contain Here. this information. So This is something 10, that you have 28, to add yourself. 29. It was also not in the requirement, so we did not add this Or 31 specifically to the metadata Yes. file. But it's so the information. You can see now that it is the same command. It was the fact that I was loading the flight plan made the software a little bit confused. But Okay. it's a PDHU power Alright, thing, so let's delete yeah, the this meta one. file contains the information This is clear. requested. okay So, By the contract, so we have to again, time and date stamp. Point the ADCS. Turn on the camera. Turn on the PDHU. Why? Because now I will move the pictures from the camera to the PDHU. So I need the PDHU to be available. These can be used then for your
camera, erase, erase, erase. So the camera is clearing the slots. Camera take image on the target 4 seconds before, target, after target, 3 times. After taking the images, I don't need to point anymore. I go back to Nadir, and it's here. And then I start transferring the images. So we are taking 3 images now, and I'm transferring 6 because I want to transfer the images I took before. So I took 3 images, didn't transfer them because I didn't want to write down all the code, separate, turn on the PDHU 2 times. I don't have passes here in the meanwhile, so I don't care about downloading them immediately. I just wait, move all of them, and you can see F6, F7 up to FB, and it's the same sequence that goes F6, F7, F8, F9, F8, FB. Same sequence here. I get here and I say, okay, now they are on the PDHU in the queues. Move them from the queues. One command for the PDHU to move all the queues. Now the files have been moved. I don't need the camera anymore. I can turn it off. Because everything is on the PDHU, the PDHU will do the rest. Camera is off to 0. Then I start the synchronization for, again, F6 up to FB, all 6 images. And when the synchronization is done, here you can recognize it's again a short command, it's not an DCS command. It's PDHU off. So 11, 02, 01, PDHU goes off because I don't need it anymore. So we have created a flight plan assembler, as it's called. Then It's basically a tool that can create a flight plan which can be uploaded to the set plan. this is what will happen up to the night passes here in Thailand. So everything that you've seen up to this point will happen between the next pass, 48 minutes, and tonight's passes. This is an extra I wrote because I wanted to have it ready. Basically it does the same thing. 2 targets, point, take pictures, turn off the camera, point, take pictures, push everything to the PDHU, and then have it ready for download. What are the targets? What are the targets? Okay, so first target was Istanbul, second is Amsterdam, third should be Ustan. Houston, yeah, and the last one is Los Angeles. So in that sense, Here, we have been able to implement a system where you can meet the requirement to mount the satellite, basically program the satellite 24 hours in advance. my suggestion is to prepare the camera sequence, finish the camera sequence, and when you are done with the camera sequence, go check the passes and add the beacons. So you prepare everything for the camera, you double check everything for the camera, it's clean, it's ordered, there's no distraction, and afterwards you add the beacons that will go all over the place and disrupt your nice flow. But you need them, so you cannot, you shouldn't avoid them. Unless you're really sure that somebody will be here commanding, it's better to have them there, and so you don't have to think about them. Demonstration of basically what you can Yeah? what you can see, what you can take. Yeah, different. I want to ask about the how to
point at the satellite. Yeah, so this is low at 16. It should be 16 or something, yeah. And this one is come back to 0. Yeah, and you can see it here. FF, which is the start of the sequence, basically. First part is equal, is the same. After FF, you have an hexadecimal translation of the number. Yes. So this go back to 0. This To show to the commander. you roll again. Yes. To basically show what you can establish if you are Go back to 0. Yeah. as a basically reconnaissance of operational area. พี่ต้อมครับพี่ต้อมพี่ต้อมครับพี่ต้อมคือพรุ่งนี้เนี่ยที่ว่าจะขึ้นในสปกพี่ต้อมก็พี่พยายามจะหาภาพที่ส่งให้ไปดูถึงภาพที่เราเพิ่งถ่ายได้นะครับแต่ภาพนี้ส่งมาก่อนซึ่งพี่มองภาพนี้ว่ามันเป็นพื้นที่ทางยุทธการอย่างหนึ่งที่เราจะได้ดูว่ามาตอบคำถาม2 คำถามตอบคำถามที่ว่าให้ถ่ายที่ไหนได้บ้างนะเราก็สามารถถ่ายที่ไหนก็ได้ในโลกนี้แล้วก็อย่างที่ตัวนี้ก็ถ่ายเองแล้วก็ตัวนี้ก็ถ่ายสนามบินของปักกิ่งที่เป็นสนามบินใหม่ที่ก่อสร้างแล้วก็เปรียบเทียบกับพื้นที่รอบๆข้างๆว่าจะเป็นมองเท่าไหร่เนี่ยเป็นรายละเอียดของภาพที่เขาทำให้ครับเพราะฉะนั้นพี่ต้อมภาพนี้จะเป็นในภาพ One ที่ is 0, พี่ก็ going เลย back เป็น from ว่าอยา this กให้ one, เอามาเป็น and the other one is setting it for the following picture. So you should always go back to 0. Okay, If it's very close, it will to target close it. I mean, if there's other Yeah. Do I need to go to 0 first? you don't need to go to 0. You can go from minus 20 to plus 20 in one go. It works. I'm going to 0 because there's time between them. Just check those two. It's 1 hour. So for 1 hour I want to be nadir pointing. Because nadir pointing is the ideal position of the satellite. มันก็ IDR ของเราจะมี That's it. I have one more question. Yeah. For the command definition file, so we have to make sure like we we have have these pictures. I can uplink napawan.xml. Yeah, we have uplink napawan to that border. Yeah, but เรา my รายการฮีแลนด์ของและส่งที่ทุกพิกเจอ Yeah, but how do we make sure ฮี it's แลนด์ของฮีit's not have not he cause didn't of know about problem? where we have because we So we tested it. stick with this one but later for now, on we from will now do on, it Forever. Yeah, forever. Forever, right? So I can We show can you use this the one link forever. So this one is the same as the other, tested in the last month, with the removal of the test tools that we were using. But in principle, yeah, we can take this pictures one of has been everyone. tested. Yeah, all these have been tested multiple times. You don't have anything different from the other list. It's Actually, this was like exactly the same commands. You have these here. Some names have changed to clarify them, but that's it. Names are the only difference. All the other commands, all the string generated, those are the same. So stick with Yeah. uplink napawan.xml Forever. forever. Yes, good. Until Well, the satellite goes. if there's a software update, maybe there may be a new command, but I doubt it. It's not planned. There's no need for it at the moment. There's no So real limitation except for time. I don't think we will update the uplink. If you update the software, We give you the new uplink Oh. with the of course. okay. And I have one question. Yeah. เราต้องปลูกปิดโตเขาอีก5 ปี 5 ปีอย่างต่ำ we have bacon and here. So, in my understanding, we turn on the bacon before we pass the ground station, right? Before we So, that means you are passing the ground station or you are going to pass the ground station? which ground station? I don't know. Why we put bacon here? Those are the activation over Delft. The ground station we have in the Netherlands. The ground We station. have in the Netherlands. Okay. The one we have been using to control Napa 1 up to this point. Since we have the backup team working there, I want them to see the beacons. I want them to tell me if something is wrong, so we know it in advance. Situation whether or not you It's a precaution I'm taking these days during training. but for us So
So It was not, it was at this time, not the Napawan over there. Yes, Around the area. around the area, yes. It's visible from there. Oh, okay. So at this too. Yeah, and here we are also taking a picture of Amsterdam. Okay, got you. Okay. Just to give you an idea. So yes, I put activations for our station in the Netherlands and your station here. So the backup team can be up to date and help us if we need it. Yes. Okay, I got you. And but again, I put those comments after preparing the list because you see them in between and they create confusion. So I suggest to do the same. Prepare the list for the pictures and only after add the details. Oh. The ground And you station can mission see that control. Yeah, so your question was, I have beacons till the so what's the situation for the 29th. ground station and mission because control? Now fully I'm installed, paranoid and I operational. want to be sure to have Short beacons. answer is, That's good. yes. That's a trick, I think. Yeah. So we have been so เพราะฉะนั้นเราก็ last ใส่ไป time, เรื่อยๆ let's เล say ย we อ่า managed So to those are passes between here and that tomorrow till but in principle, Friday. we've already นะครับ been เผื่อเราไม่ได้ส่งคำสั่งอะไรอย่างน้อยมันก็ส่งเบคอนมาให้เรา multiple passes, we've been able Yeah. to download images, next download pass, various things, should be show it on the screen, the Major Tom 15. snapshots, you've seen that Next also pass from the panel. is The team is able to operate the satellite. Oh, so I that's didn't- not really- next pass, sorry. It all looks very good. The And in the night so pass, I the first pass. also performed a small Okay, visual maintenance first inspection night already pass, with first night. the Kuwait team here to see if the ground station around is still 14 in here, good right? shape. One and There two. are some small things that we Okay. will So, monitor and Here you maybe, see that say patch up, this fix, is when but the nothing pictures that is, will be ready. worrying. It's more about maybe 11:02 UTC, we turn off the like PDHU. better, but everything looks very fine. And then yeah, so I could turn it on again before the passes because this is the last pass in Delft, this is the first pass here, and this is the second pass here tonight. So I could put a PDHU on here, so we receive the satellite with the PDHU on, and that could be a good idea. Let's do it. Okay, and when we download the pictures, Yeah, we keep it on here and download the pictures. or on the One more question, the Ask last me one. is learning about the domain name service. If I understand right, RT this one is not the real HTS, right? No, it's Turn off PDHU. PDHU. Yeah. Okay. set the marker if as to Let's- create Okay. domain name and I think it's address. You can minimize it because it's shorter. But if you create the pass, the flight plan, while you are creating it, you will have the right name. This is wrong just because I loaded it with after saving it. Okay. or you mean if you open this one with your XML, And you want to ask You will give the same domain because the beginning of the command is the same, so it has okay. So those two commands have their own names, but they are changing flight parameters on the satellite. So they are in the same group, even if they have different functions. So this software recognizes them as part of the same group and tells me that they are the same command. We don't have any That's a change flight parameter command. That's a limit of the software. The suggestion is to double check first before saving, before closing the flight plan assembler, so you have the right names. And then just be careful about the ADCS set commanded attitude. If it's short, it's a PDHU change. That's, I think, the only one with the wrong name when you load it. So we have But it won't affect in any way the functioning of the plan. It's just what you see here in this list. The string is correct. okay.
Even if you load it multiple times, stays correct. If you want to add some other, we have 36 minutes. Yeah. Okay. So we set PDQ on, makes it easier to สั่งเขาช่วย and สั่ง we want it on get access to the menu. for the class. So I understand. So for instance, for the downloading of the images, 14. can be established definitely on the major tom server itself, the main computer. But if you connect with 40 an should be okay. ต้องผ่านไทยก่อนจะถ่ายเอาเอง it's advised to add อะไร this, นะมัน this ที่มันจะผ่านเราคือมันจะมีแค่อิสราเอลกับอัมสเตอร์ดัมถูกไหม here it is. แล้วมันก็ผ่านเรา2 รอบ คือ And มันจะขึ้นกับเราตอนที่ทำงานคืนนี้ก็ดีตอนที่ดิสคัส So let's say that ไม่ต้อง he เที่ยว is เที่ยว also สุด the affiliate เที่ยวมือที่น้องจดไว้เที่ยว to the mission of server. ที่ที่3ที่3ต้องจดไว้ที่ว่าพี่ต้องครับตรงนี้ใช่ไหมที่เราคุยกันที่ state.mr ไอ้นี้ใช่ไหมครับ น่าจะประมาณ14 อ๋อ ไม่ใช่ดิ พี่ต้องเซตอัพ 14บวกโอ้ใช่14เป็น21 space dot นี่อันนี้ที่ ข้าม แม่ ไปแล้ว ที่ เนี่ย ไม่ทำ yes in order to access to this ใช่ one got นี่ access คือ for ที่ the data อเมริกา and we can use มันได้ that 17แล้ว okay บวก7ก็ to 20 take a look all the system and for not update but แต่มันออกจากเราที่ครึ่งไม่ใช่เหรอ มันออกจากเรา มันก็อาจจะโหลดที่นี่ไม่ได้ไงอาจจะโหลด อัน ไม่ นี้ ได้ ครึ่งใช่เหรอทำไมเมื่อกี้พี่ปุ้ยบอกว่า major tom from other computers real time. เช็ค so so what part of the second third part in Thailand what part those two, 14, 48, 16, 23. okay UTC. I'm not putting the next pass in this plan because if I put the pass in this plan and I load this plan, the satellite, and activate the plan will say, okay, but the first command tells me to activate the beacons 10 minutes ago. I cannot do that and blocks everything. So for the next pass, we know that we are not receiving beacons. We will put the command in major tom, but I cannot put it here because it will be uploaded later. Can we delete that one? You mean the first command? So today we plan to discuss a couple of these things indeed. If there was a command here, We will. yeah, you just select it and delete it. So I'm not get you what you need that we cannot update the flight More of an addition to the existing system. no, wait. I mean the What I'm saying is, servers and computers are Now working is so that okay, it's more 421 ETC. yes support, facilitate, that you can connect more computers to Major Tom and make sure that all functionalities on that side work fine. But I will make sure that this It's for is 421, but the pass so we can starts implement this at 421.15. yeah. So if I send this file and load it, the satellite will tell, okay, but 421 was 2-3 minutes ago. Any other questions from your Okay, side concerning and if translation it's to mission control? 2-3 minutes ago, I cannot execute it. And if I cannot execute the first, I cannot execute the others. okay Oh, so the whole thing Exactly. So cancel. The whole thing cancel. exactly. So I cannot have that command in the past. It's now it's not in the past. We're still waiting for that time. okay But when we will upload the flight plan, that command will be on. So I have to remove it. Now Okay. the pass is at 4, the first command is at 3. There's plenty of time. When the satellite gets to that point, it says, okay, the command is on time, let's execute it. โอเคมีของช่วยว่ามี8 นาทีกว่า นี่เป็นจุดที่ต้องที่ต้องผิดอันที่ไปหวัน The operations manual and ส่งมาเอ้าลิงก์ส่งลิงก์ไปเอ้าไม่มีในนี้รูปภาพอยู่นี้ Major ว่า Tom, ไงอะไรขึ้น what everything looks like, what does how the satellite link. เราต้องดูว่าเขามาเซ็นทำอะไรเขียนเนี่ยซึ่ง8 Andนาที
I need a way to put it on major tom right now.ข้อมูลที่พี่ให้มาว่าเราเรียนการผ่านให้มาที่ดีขึ้น basically setting up the mission and พูดมาจากไหน let's say creating this flight plan. ฝรั่งมันบอกว่า5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรารอรถที่ไปแล้วเช็คคุยทำคนแล้วเช็คอีกทีเช็คยังไงดีใครบอกว่า4 โมงครึ่งตอนเย็นปกติมันก็5 ทุ่มกว่าครับเพราะเป็นเครื่องอื่นดีครับต้องให้อะไรก็ซีดีครับ เรียนที่1ครับ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ได้ไหม RCS คือ controller ด้วยความที่เรามีแค่5วันที่เราไม่สามารถเรียน RCS เรี controller ยน กับ ได้ครบทุกอย่างพี่ครับ เปิดได้ไหม คือรายละเอียดเยอะ ได้ดิ มาก ได้หมดอ่ะ เราเอาไอ้เนี่ยพี่ ก็เลยสอบ แล้วพาเอาที่ตรงนี้ อันนี้ไว้นี่ได้ เราต้องการแค่ พอปะ เอาล่ะ จอพอปะ แป๊บเดี๋ยวจัดให้ก็เดี๋ยว มีมือจะพอมีนะพอปะไม่พอไหม เรารู้แล้วแต่เราไม่ได้เดี๋ยวที่ว่าแต่ละเรื่องแต่เรื่องมันเป็นปันเท่าไหร่ขอให้โดย เราต้องการให้วีอยู่ในจ ก็ อ เล ได้ ยจะเชิญเป็น ถ้าดีก็มีจะทำด้วย ปฏิบัติได้เลยแล้วเราก็ค่อยเก็บรายละเอียด อันนี้อาจจะ แล้วคาดว่าหลังจากนั้นพี่ครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดแต่ละขั้นตอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นการ fully เสาอากาศไปจอดได้ไหม จะอยู่ได้เที่ยงคืน เฮ้ยเสาอากาศจอดด้วย มันต้องมีอะไรบ้างเราทำงานจริงเพื่อเห็นภาพครับเพื่อเห็นภาพตั้งแต่การติดไฟแปลงการโหลดภาพการดาวน์โหลดภาพแล้วการแก้ไขปัญหาตอนที่เราเที่ยวมาครับพี่ครับแล้วอย่างที่ผมกล่าวเรียนพี่นะครับว่าถ้าวันนี้อาจจะทำงานยังไม่ได้แต่ว่าผมขอเวลาอีกสักช่วงหนึ่งสั้นๆเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดแล้วก็เริ่มทำงานเพื่อจะรับภารกิจได้ครับพี่นี่คือโปรเจกต์4ครับพี่ครับ เอาคนนี้อะไรของคนนี้อะไรคนนี้แสดงอะไร Thank you for the explanation. อะไรนี่ได้แล้วครับโอเคได้ไกลไปว่ะเอามาอยู่นี่ได้ไหมเอามาอยู่นี่แล้วภาพของจานมาอยู่นี่ได้ไหม สตาร์บัคนี่ไม่ครบทุกคนครับพี่ครับพี่หนึ่งครับครับเฉพาะเจ้าหน้าที่ไอซิสครับของเราทานกาแฟดำธรรมดาเนสกาแฟซองครับ I just kidding for the Starbucks just for you guys not for us this is Starbucks somebody can say oh this team have Starbucks you go ahead sorry Yeah. Next phrase. Yeah. Okay. So that's. I mean, if there are any questions later on, then of course you can come back to them. But let me continue to basically the next point. อ๋อเจ้าที่ผมเรียก Which ไม่ is เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ที่ติดจอ let's say the follow up. So what happens after this training in the ที่จะ FAR? ไล่ So we already discussed that ไม่เอาไปอยู่ we นี่ได้ไหม will ได้ที่เหลือให้ let's ที่ say ชิดคนเดียว continue to support you Okay. in the first days of operation. Basically, จอนี้ เราต้องกด to make sure that the satellite stays under control of the base that the team is in quarantine. โอเค Besides that, we also have still the let's say protocols for 80 hours of ให้ contract. ผมให้ทั้งจอ So we've extended the operation manager as well. We have a dedicated email address to support you. SQ เข้าไปเพราะการตอบสนองพี่ปุ้งการจะคอนโทรลที่ไหนว่าใช่ก็ต้องเริ่มจากVUก่อนวะ VU ทางซ้ายมือ VU Yeah, also, จากเรื่องนี้ตั้งแต่ว่าต่อจะนั่งคอนโทรลข้างไหน I won't say that we start the flight จะนั่งคอนโทรลข้างไหน monitoring. ให้วียูที่ไหนข้างไหนจะเปิดวียู The question เรื่องไหนเปิด is, VU คุณบนนี้ ไม่เปิดวียู VU ฝั่งคณะเปิดช่วงนี้ it 2 อัน is really the issue. ไม่ใช่พอ It takes 4 hours, ได้ it's เปิด like half a day. เดี๋ยวลองตัวไหน ตัวนี้ Start calculating indeed. อยากให้ลองตัวนู้นอ่ะ มันช้ามันแหลก ใช่ไหม ใช่มันแหลกมากเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ก่อนนะพี่ไอ Yeah. So I think โอ้โห all the work ทำได้ทุกอย่างจริงอ่ะ in
let's say, in practice is that if we, for instance, get a call or email, คืนนี้พันเดียวพอ that we'll first have a look at it, so we can understand the situation, and from there on determine if this is like a very short answer, which we ให้หมดเลยกันนะ can do offline, and would that be อัตราส่วนมันจะเป็น well อัน considered? นี้ก็ต่อเป็นตัวสี่ อันนี้ calculated, but if it's a bigger หนู question, คืนนี้4 ทุ่มกับ5 ทุ่มครึ่ง เอาไหม โอเคชัวร์อันนี้เป็น 2YO ชัวร์ไหมตรงนะครับ อยู่แล้ว ตรงเขาพอ ชั้น ดี เลคเตอร์จะเป็นคนมองเฉยจะรู้มองนี้ก่อน พี่ปุ้ย there's some maintenance also, so we have to trust this. There's also that we have to deliver ยังไงนะจะสลับกันอ่ะ เอาอันนี้แหละ กาฟาน่าใหญ่ได้นะเอาเล็กหรือไม่ได้ เอาไม่ได้เพราะว่ามีตัวนี้อยู่ มันครึ่งหนึ่งไม่ได้หรอ เล็กลง นี่ครึ่งหนึงแล้วบอกจะให้ VU วียูเราแค่ดูแค่เอ็กโนเลจไม่ใช่หรอ Are you okay for Are you okay for the we plan to set the screen the first we start with the VU next the Kafana Makes sense. That's the computer you're gonna use to send commands, right? You want everybody should look at the telemetry. So it's okay to have it in the middle. So yeah, this is mainly if you're looking at this, it's easier